Assalamualaikum Eyang. Waalaikumsalam. Damang. Alhamdulillah damang sehat. Barakallah alhamdulillah syukran bil khair hat kabid qama salama. Atur nuhun kasadana kunjungan ana. Mung disampaikan saya ya. Aduh, atur nuhun Bapak Sekden. Sekden. Merdeka. Allahu Akbar. Amin. Alhamdulillah sehat. Amin. Awas. Aduh abah, ampun abah mohon amin. Oh gitu alhamdulillah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Damang, Siap damang Umi sehat sadana nya. awet muda wae berarti apa? Awet beureun awet muda awet alit. Berarti awet muda apa awet hutan? Menyungkeun kan apa? Oh gitu. Hayang raya. Oh gitu. Om naon? Senang hati intinya. Allah. Rumus nama senang hati. Salapan nalika hani enterprise nyulem di Asia Afrika. Hadir. Oh gitu. Hadir pesalita teh dina acara The Zone Festival. Anu ditampilkan teh nya memang manusia anu memiliki keunggulan ketika itu peradaban sosial peradaban nu ngagaduhan keunikan kan paresan apa waktu salita teh memang jarang kene kan abah atraksi bagusna luar biasa